Tere hommikust, Noora. Mis sa said päkapikku käest? Siuksed sokid. Kaks šokolaadi. Nii armas. Ja vaat, siin on ka unicorn, ju. Ja vaat, mis ta ta tõi. Otsi ta vara. Tere hommikust kõigile ja tere tulemast esimesse vlogmasi päeva. Et ma ise ka ei usu, et ma seda teen, aga ma teen seda, nii et good luck to me. Aga igal juhul ma kõigepealt joon oma kohvi ära. Ma natuke ärkan ülesse. Noora ja Andra läksid just lasteaeda. Ja siis räägime kõigest. Jah. Mulle saabus eile üks pakk ja see oli siis see näomask, et ma Instagrami storiesse ka postitasin selle, et ma eile korraks panin seda omale lõuajoonele lihtsalt nagu igaks üks testida, et mul mingit reaktsiooni ole, sest mul viimane kord oli ühe C-vitamiini seerumiga naha reaktsioon, ehk siis mul pärast terve nägu igasugu neid pisikesi punikesi täis. Mitu päeva, et siis ma nüüd olen mingi eriti ette vaatlik, kui ma midagi uut proovin, aga igal juhul kõik oli korras. Ja nüüd ma mõtlesingi, et ma panen selle oma kogu näo peale ja vaatame siis, kuidas see maskikene toimib. Mu näo nahk on üldse praegu viimasel ajal kuidagi siuke mitte väga hea seisus. Pigem on see siis seotud sellega, et lihtsalt hormonaalselt on asjad nii-öelda balansist väljas. Ja siis ma vaatan, tekib see lõuajoonel igasugused põletikulised punnid. Ja ma loomulikult praegu töötan selle kallal, et kõik tasakaalu saada tagasi. Et ma panen selle linki ka siia description boxi, kes tahab natuke rohkem uurida selle toote kohta, et seal all, selle toote all need reviewd on väga head. Ja kõik, kui sa loed seda koostis, see on hästi puhas koostis, samal ajal nagu hästi efektiivne. Nii et, jah, aga tegelikult ma ise ka alles nüüd esimest korda proovin, nii et siis saamegi kohe teada, et kas on mingi kohane efekt, kas on võibolla pikaajalisem efekt, et ma ei olegi ise täpselt kindel. Ja seda maski tuleb nahal panna ainult mingiks umbes 3 minutiks, et on hästi siuke selles mõttes intensiivne treatment, et ta ei ole nagu mingi siuke mask, mida sa paned, ma ei tea, 10-15 minutiks, et ta on ikkagi selline hapetega ja siuke ühesõnaga väidetavalt väga efektiivne, ehk siis ei ole vaja palju teda peal hoida, et kui ma muidu, mul reaalselt ei ole ühtegi näomaski olnud mingi, ma ei tea, suvest saadi. Et ikkagi üks näomask kodus võiks olla. Nii, mul on see nüüd see maskikene on peal. Et selles suhtes see mask on nagu jube hea, et ta täiesti ta on nagu niisutav, samas on taas need happed sees, mis teeksid naha hästi klaariks ja samas on ta siuke nagu puhastav, ehk siis nagu kõik need komedoonid ja kõik see mustus ka välja saada, et muidu nagu vahest on nagu see, et mul peaks olema niisutav mask, mul peaks olema mingi koorim mask, ma peaks olema mingi happetega mask. Et see on täpselt siuke, et siin on nagu kõik on sees, ehk siis sul on ühte maski vaja, et saada kõik siis need head omadused kätte. Ongi ma praegu näiteks tunnen, et aga veid siuke nagu kerge kipitustunne on, mis on täiesti normaalne selle maski puhul, sest siin on teatud ained sees, mis seda kindlasti tekitavad. Ja siis seal oli ka kirjas, et pärast võib nahk natuke punetada, mis on ka okei, et kuna see on nii aktiivaineid täis mask, et siis see on nagu normaalne, sest ta paneb lihtsalt selle vereringe nahal tööle. Aga igal juhul ma nüüd mingisugune veel paar minutit ootan ja siis ma lähen pesema. Tellimusega ma sain siis kaasa, kuna see oli see Black Friday nii-öelda aeg, siis ma sain kaasa ka need maski eemaldus siuksed lapikesed. Nüüd aga väga hea, teed need veits siukse kuumema veega teed kokku ja siis tõmbad maha kõik. No kergelt on näha küll, et nahk punetab ja see punetus võib kesta siis umbes pool tundi, nii et see on kõik vaine. Nii, mask on nüüd maha pestud. Mingid kohad punetavad nagu rohkem. Kergelt on õhetus on täitsa olemas nahal, et eriti siin kuidagi siin selles T-tsooni piirkonnas, võibolla see ongi rohkem mul siuksem probleemsem ka, et mul on hästi siuke rasune see T-tsoon, et juuda siis mis iganes. Ei tea, mina seda science'it behindit, nii et igal juhul väga nagu selles mõttes on tõesti kiire, efektiivne, et sa ei pea nagu tegema seda, et sa ei pea ootama, et umbes nüüd 20 minutit, et sa marineerib sul seal naha peal. Ja nahk on küll hästi sile, pehme mõnus. Jah, igal juhul.
Alustame seda vlogmassi maskiga. Lihtsalt ma tahtsin seda maski proovida, aga eile ma tegin igaks juhuks selle patch testi, et olla kindel, et see mingit reaktsiooni mulle ei tekita. Nii et nüüd ma panengi mingi niisutava kreemiga peale ja siis ongi korras, näoldus on tehtud. Nii, ma hakkan just tegema kohvimasinale katlakivi eemaldust. Andero käis just hommikul ostis neid tablette juurde, et jah, mul on juba mingi, ma ei tea, vähemalt paar nädalat see katlakivi eemalduse asi tegemata. Aga see on oluline teha, sest et alati kui nagu pikemalt jätad need puhastused tegemata masinas, siis ikkagi see masin hakkab vahepeal mingi kahtlased asju tegema. Nii et neid tuleb teha. Nüüd ma pean ootama, et need ära lahustuksid ja siis ma panen see sinna vee mahutisse ja siis teeme selle asja ära. Nii, ma nüüd lähen oma jalutuskäigule. Underal on home office ja minu täna tegelikult lähen ka veel õhtul, lähen korra tööle ja siis terve nädala vahetus on ka mul väga palju tööd, nii et siis ma peangi kuidagi vaatama, et kuidas see vlogimine mul õnnestub, aga peab õnnestuma, nii et no excuses. Nii, ma olen nüüd siin oma põhi metsas, kus me siin kogu aeg jalutamas käime, üksi äsken sõbrannaga ja et igal juhul, mis ma selle detsembri kohta veel tahtsin rääkida, et ma plaanin sellise nagu health challenge'i teha ise endale ja ka teie võite sellest osa võtta, kui soovite, et see on mega lihtne, aga see ei nõua mingisugust rahalist väljaminekut, et minu eesmärk on siis detsembris igapäev käia vähemalt siis 7-10 000 sammu päevas, et see 7000 on minu jaoks ka juba väga okei, sest et ma neid samme loen ainult siis, kui mu telefon on mul taskus, aga tegelikult ju mu päeva jooksul ikka kinnime oluliselt rohkem, et eriti veel kui kodus toimetad ja midagi teed, et siis sa ju ikka selles mõttes kõnnid. Ja siis nädalas vähemalt 5-6 korda siukseid YouTube workoute. Ja mul on juba endal siuke väike list ka valmis tehtud oma kas siis lemmik workoutidest või siis ma paar tükki lisasin seal, mis mulle nagu ka silma jäid. Et ühesõnaga sammud ja siis siuke 15-minutiline kuni 20-minutiline umbes workout siis päevas. Ja siis mingid päevad võib muidugi teha ka vabad päevad muidugi, et keha saaks puhata ja taastuda. Et ma panen selle linki ka siia description boxi, kus see minu treenilist on, kes tahab ka seda sama teha. Ühesõnaga, kes soovib joinida minuga, siis olete oodatud joinima. Et ma tegelikult olen sellega juba alustanud, selle challenge'iga ja nii hea tunnen, et ma tahan sest lähemalt kõigest veel rääkida, aga kuna ma olen hetkel väljas õues ja minust mööduvad vaga inimesed, siis mul on nagu weird rääkida. Aga igal juhul jätkan oma jalutuskäiku, pärast toas räägime kõigest veel lähemalt. Okei, kedagi praegu kuskil see metsa vahel ei ole, siis ma saan ikkagi rääkida. See on alati nii awkward moment. Ma mingi vlogis, ma näen, keegi juba tuleb, siis ma mingi... Igal juhul see health challenge, et sellel on nagu selles mõttes väga nagu oluline tähendus minu jaoks. Et kuna see 2022 on olnud selline nagu väga... ma ei tea, siuke nagu kehva aasta ja ma ei ole üldse prioritiseerinud ise ennast, ma ei ole üldse ise endaga tegelenud, noh, nagu tõesti siis hoolitsenud oma keha eest, ma olen nagu lasnud kõigil minna, siis mul ongi nagu nii-öelda see mõõt on täis ja ma tahan tõesti ennast nagu võtta kokku ja enda eest nagu tõsiselt hoolitseda. Ehk siis käia jalutamas, teha väike workout, et ennast liigutada. Näiteks eile ma tegin jooga workouti. Ja kui ma seal jooga workouti olin lõpetanud, siis ma lihtsalt tunnen, et mul hakkavad pisarad voolama. Ja siis ma mõtlesin, et oh my god, what's this? Ja siis ma tegelikult sain ka aru, et esiteks need jooga workoutid ongi sellised, et seal on mingi osa on siis seda workouti poolt ja teine osa on siis seda sellist venitus, sügavat venitus poolt. Ja kuna jooga on väga siuke, noh, ongi sügavad venitused, siis
tundsingi lihtsalt iga venitusega, kui pinges absoluutselt iga mu keha osa on. Nagu alustades mingi rinnust, kuni siis ma ei tea, jalasärteni välja. Et ma sain ka aru, et vau. Et see üks yoga workout ütles rohkem kui 1000 sõna mulle. Et jah, ma tahangi nagu miksida nii-öelda siis need siuksed klassikalised workoutid, natuke tantsu workoutid ja siis siuksed jooga workoutid oma nädala rutiini, mitte siis ma ei tee ainult siukest, ma ei tea, kuivalt ainult mingit jõutrenni, et esiteks see ei sobi mul üldse. Ma seda mingis, jah, eelmises videos vist natuke rääksin ka, et mul on lihtsalt ei sobi sellised nagu mingid mega intensiivsed, mingid jõutustmised asjad. See pole nagu minu teema, üldse pole minu teema. Et ma tundsin, et kui ma neid tegin, siis ma lihtsalt mingi paisusin suuremaks. That's it. No, seal oligi. Vaata, kui sul jääbki see nii-öelda see korrektne toitumispool sealt jõudsaali treeningutest ära, siis ega tegelikult nendel väga suurt pointi nagu ei olegi. Et need on nagu käivad käsi käes ja mul oli lihtsalt ainult see jõupool ja toitusin ikka nii nagu heaks arvasin, sest et noh, suvi oli aina, kogu aeg olid mingid üritused, käigud, noh, ilmselgelt ma siis nagu ei võtnud seda asja piisavalt tõsiselt, aga noh, vahet pole igal juhul mul selgus seal nendel treeningutel see, et mulle tõesti ei sobivad sellisel kujul. Ja mulle sobivad siuksed oma keha raskusega ja siis siuke miksitud jooga ja siis vahest tõesti ka siuksed mingi tantsu omad, et siis ma panengi seal selle listist ja saate vaadata täpselt, mis ma olen sinna kokku pannud ja seal ongi nagu kõike. Nii et seal on 6 workouti erinevatelt siis noh, ongi youtuberitel, kes tegelevad siis nende workoutidega. Et osad on mul nagu siuksed lemmikud, mida ma juba mingi, kui me elasime oma esimeses korteris, kus siis, kui Noora sündis üürikorteris. Ja siis ma tegin seal ühte konkreetset jooga workouti peaaegu iga päev. Lihtsalt seda ühte ja sama. Ma ei tea, mul on mingisugune teema sellega, et mulle meeldib ühte ja sama samu asju. Näiteks showsid vaadata Netflixist. Noh, mingid filme samu vaadata igakord, ma ei tea, 20 korda workoute teha samasuguseid, mul on nagu mingi, et see on mu mingi täielik komfort, kui ma saan teha asju, mida ma juba tean, et mulle meeldivad ja ma tean, mis emotsioone need, ma ei tea, siis workoutid või filmid must tekitavad, et ma olen üldiselt nagu siuke inimene, kes nagu väga palju uusi asju ei taha proovida, alustades näiteks sellest, et ma ei taha ka mingites uutes restoranides naljalt käia. Ma hea meelega olen alati sinna, kus ma tean, mis mulle meeldib ja ma tean, mis toidumaselt saan. Et noh, ma ei tea, kas see on mingi veevalaja värk või on see pigem mingi see, et ma olen mingi anxious person, kes lihtsalt vajab kogu aeg mingit comfort tegevusi. Ma ei tea, igal juhul, et need workoutid ja mis seal on, et ma võiks ju tegelikult teha niimoodi, et ma teen mingi kuu listi, panen siin igast erinevad workoute, sest need terve YouTube on paksult workoute täis. Aga nagu mulle ei sobi see, mulle reaalselt meeldib, et ma isegi natuke tean seda kava, et kui ma näiteks ühte ja sama mingit tantsu workouti teen, siis ma juba tean, mis liigutused seal on. Ehk siis ma nagu struggle seal selle peegle ees, et otutada, mis ta nüüd teeb. Ja mulle meeldib, et ma tean, mis ta teeb ja siis ma teen ka selle soorituse korrektsemalt versus see, et ma ei tea, mis ta teeb. Egal juhul ma nüüd ramblein korralikult, aga jah, mu point on see, et ma alustan seda uue aasta nagu energiat juba nüüd, detsembris, mitte see, et kui ma nüüd 1. jaanuar ärkan ülesse, mõtlen, et oh my god, et nüüd on jälle uus aasta, nüüd ma pean jälle hakkama mingite asjadega pihta, et see nagu, see on mingisugune psühholoogiline error. Ehk siis ma alustan selle kõigega juba siit aasta lõpust, vaikselt töötan ennast nii-öelda ülesse, jaanuaris mul on juba nii-öelda mingisugune tempo juba sees peal, et siis on oluliselt lihtsam ju nagu seda uut aastat alustada. Et see on kõik minu arust nagu täielik psühholoogia. Aga jah, äsenäga. Ja sellepärast ma alustasin ka vlogmassiga. Et vlogmass aitab mul ka võibolla rohkem selle järje peal püsida. Ehk siis kui ma olen juba vlogmassis välja öelnud, et mis ma plaanin teha, ma vlogin iga päev, te saate samamoodi jälgida mu seda nii-öelda seda teekonda siin. Et see panab mingi siukse väikse pressure peale. Heas mõttes, mitte siis nagu negatiivses mõttes, et igasugune väike pressure, et ennast utsitada, on minu arust väga hea, versus see, et sa nagu oma mõtteis mõtled kogu aeg mingid asju, mida sa peaks tegema, versus see, et sa oled võibolla kellegi ka neid arutanud, välja öelnud neid asju ja siis ka need, noh, sa saad kellegi võibolla mingid tagasisidet,
ja te saate koos arutada neid teemasi, koos võibolla teha neid asju, siis on oluliselt lihtsam see kõik. Et selle vlogmassiga ka ma tegelikult istusin üks päev Andera ka maha, tõsiselt rääksime, et see on nii, Andera, tahan vlogmassi teha, aga ma vajan teie supporti siin kodus, et kui ma nagu... Et ma tahan, et olete minuga nagu sama lainel, et ma vlogin meie pereelu, meie kõike, mis me teeme, et siis võtame nagu kõik sellest koos osa ja nagu, et ma tahangi, et Andera ka utsitaks mind, et kui ta näeb, et ma nagu võibolla ei ole, ma ei tea, vloginud piisavalt palju, siis tal mingi pole tavai kaamera kätte. Ma olen väga põnevil sellest kõigest. Ma tõesti siiralt südamest loodan, et kõik ilusti toimib, saame need ilusti vlogida neid päevi ja ei tule mingit takistusi. Aga kui ka tuleb, siis see on okei ja see on elu, aga jah, vähemalt algus on tehtud. Ma loodan, et te ka naudite neid vloge, antke ikka tagasisidet, mida võiks olla rohkem vähem, et ma tean, noh, selles mõttes ma tänaseks peaks tean, et kõigile kõige rohkem meeldivad ikkagi sellised cozy home vlogs versus siis mingisugused vlogid, kus sa lähed kuskile reisile ja teed ei tea mida. Et mul selles suhtes on täiega hea meel, et me see aasta oleme nagu jõuludel kodus. Eelmine aasta, kui te mäletate, siis me käisime detsembris Anderega kahekesi Dubais, mis oli nagu omaette kogemus. Aga praegu ma kõnnitsin metsas ja vaatan lihtsalt, siin on nii ilus, ma lihtsalt ei kujuta ette, kui ma praegu oleks kuskil kõrbes palmid all. Et see ei oleks üldse see vibe. Aga noh, too aeg, eelmine aasta, me kuidagi tundsime, et me tahame seda. Nii et jah, iga aastaga me muutume. Meil tekivad uued soovid, tunded. Ja üks asi, mida ma olen ka tunnud, kuna ma ei ole üldse oma kehaga on rahul ja siis ma kogu aeg otsin nagu mingit välispidist, kuidas siis öelda, välispidist mingit rahuldust. Eks siis kui me läksime siin kevadel vahepeal läksime siin mitu korda reisile, siis oli nagu escape mu ise enda eest, ma tunnen, kui ma nagu selle päriselt nagu ausalt välja ütlen, mitte siis escape mingi, ma ei tea, et oi, mul on nii külm. No tegelikult praegu on ka külm, aga ma naudin seda õues olekut ja siin olemist. Aga too aeg ma tundsin, et need reisid olid nagu escape ise enda eest. Tegelikult ei olnud üldse endaga rahul. Sisemiselt tundsin ennast ikkagi kuidagi kas siis läbi põlenuna või no sõnaga kehvasti. Ja siis see reis oli täpselt see nagu distraction. Ja ma tean, et siis ma endale panin kirja ka selle lause, et muru ei ole mitte kuskil rohelisem, kui su ise enda sees on asjad tuksis. Nii et ise enda sees saab kõik korda saada ja siis on sul igal pool hea olla. Ja sellel noodil ma lõpetan selle jutu, et ma olen just siin ringi peale teinud metsale ja ma just tulen välja siit, nii et kohe ootavad mind autot siin igal pool, nii et näeme varsti. See on esimene jõulutoit selle aastal. No väga hästi, väga hästi tehtud. Võt jah, et meie esimene jõulusööks siis uues kodus. Jah. Teeme siis restorani või? Jaa, aga restorani seal tubad sassi kokku. Mida? Sa pead ju kõigepealt menüü tooma mulle. Jõuluteemaline menüü või? Meil on jõulusöögid juba. Jõulusöögid. Ma just sõin ühe korraliku prae verivorsti ja... Te verivorst on tehtud. Ma ei tahtnud ju verivorsti. Ma tahtsin salatit. See ongi salat.
selle puuviljasalati hakka sööma ja tein. Okei. Kuule, ma sain oma toidu söödud. What is this? Tell me. Nii, kuna ma üritan igasugu maiustustest eemale hoida, siis... Kasutata minu võtet. Siis noh, Andero sööb neid tatleid mingisugune, ma ei tea, palju sa päevas sööd umbes keskmiselt. No vahest kuni 20 sööja, vahest. No 10-20 tatlit päevas sööb see vend. Aga mina võtan siit paar tükki ja panen peale seda peanut butterit. Ja lihtsalt söön kaks ära ja ongi tänaseks magusa isu rahuldatud. Ei ole küll mingi hea piima šokolaad, aga noh, vähemalt on magus. Nii, siin on mu tatlid. Ei näe väga isu äratavad välja, aga vähemalt ajavad asja ära. Nii, ma olen meie vannitoas. Ma vist ei ole oma vannituba teile näidanud. Ma näitan teile seda homses videos, et see ilmselgelt ei ole valmis. Aga jah, ma lähemalt räägin täpselt, mis siin kunagi toimuma hakkab ja mis siin hetkel toimub. Aga kuna see video on juba päris pikk, siis ma täna rohkem seda siia sisse ei hakka ponema. Ma tulen, ma olen nii väsinud, et tegelikult ma olin eile suht sõike kehvem öö. Ma ei vabanud väga hästi ja siis ma tundsin, et tegelikult see mõjutab mind täna nii palju. Ja ma täna jätsingi ja ma selle treeni jätsin ka vahele. Et esiteks ma olen kolm päeva järjest teinud neid treeni ja ma tundsin, et jalad on kõik niisugused valusad, pinges ja asjaga. Ja siis ma mõtlesin, et okei, kuna ma olen nii väsinud ja lihased valutavad ja siis ma mõtlesin, et okei, et on siis täna selle treeni jätan vahel, aga jalutuskäigu ma sain õnneks tehtud ja ma loodangi, et ma lähen täna veits varem magama ja ma loodan, et mul tuleb hea uni, et ma saan ennast normaalselt välja magada, et ma saan oma värskelt alustada päeva. Ma homme tahakski alustada päeva sellega, et ma teen treeni kõigepealt ära ja siis pärast millalgi siis päeva jooksul käin jalutamas. Ja siis peale lõunat ma pean uuesti enne tööle minema. Ja igal juhul ma kohe puhastan oma naha ära. Et mul täna on nahal ainult üks toode. Ma tahan seda toodet teile homme näidata kaasa hästi ja toode, mida kasutada sellistel päevadel, kus ei viitsi ennast meekida, aga sa tahaks, et su nahk oleks ühtlasem. Ja see ei ole see Vita Liberata toode, aga see on üks teine toode. Et ma selle pesen maha. Ja muud midagi mul näo otsalt ei olegi, nii et jah, teine maa selle kiire skincare'i ära, et praegu ma olen siis viimasel ajal kasutanud seda La Roche-Posay näopuhastuskeeli, kuigi see peits on siuke kuivatav, ühes küljes nagu on tore, et ta on kuivatav, sest mul on nagu nii siin lõuajone juures on minusugu punnid ja ma nagu tahakski, et see kuidagi kuivataks need punnid ära, aga samal ajal üle näole mõjub ta mulle kuivatav. Nii et ma ei ole nagu päris kindel, kas see on just parim näopuhastuskeel mulle. Ära ja natuke siis üritan videot monteerida ja tegelikult ongi tänaseks päev läbi. Igal juhul aitäh kõigile, et vaatasite vlogi ja näeme siis juba homme jälle. Tšau!